Táim ní léirithe ag an agriocht stocareachta gona gaeltachta faoi hauchaí Woward údarás na gaeltachta é bhíonna sin nach bhfuil struchtúr an Woward leacaí amach sa strátais fiche bliain gona gaeilge. Céim mhór gúla bheáin go phobal na gaeltachta mar meach onadíocht ag an bobal an Woward é an cólta tofa seos a bh cúig. Rachtal a bord a bheith cóianta donadíthe tofa agus de chóltaí a cheappa an taire údarás na gaeilge. Siad a bhí scrífa sa drécht strátais fiche blian an gaeilge a fáilsiú an bhí se caite ach sa leagan críochnúil a cheol an tíiseach an é ní a tásc ná tuairisc an abertse ná ein tagart eile go divan de bhórd údarás na gaeilge agus na gaeltachta mar a bhéis. Tá duine ní go baniu písa a machchas an strátais ó híh cóhéanú bord an údarás. An san chiad dréad strátais bhí sé réite go mó an bord cóhéanta de máscan de inadí a tofa agus inadí anim níthe. Síle duine go se fíorthehata go mó sé glansna ré go mó tochainán don údarás agus go mó inadí tofa ó phobal na gaeltachta ar bhórd an údarás. Réad an gláir 7 lá TG4 déir príomh aimimeach an údarás páric ó héaláin gur bhhail leis gomach anadíocht pobal an mór nó. Ach thug leide gomach athraí radicacha in náin don bhórd. A bhí sé tútha le fada nuair a bhí an réamh léirsúil gur level an bhórd le feimún ó líon na ggóiltaí ar an mór le feimú go dtí hartar an level atá ag agriochtaí stát ar fudan stát agus sin hartar ráganí ag denúil ráganí ag. Níor dearnú mór an clé ar sin, ag seans má gur is sa tró sin atá sé a gail. Ach bhainte súil agus tá bord an údarás tá mé cinnte de, sochar de, gur bhain rud ag go gcuine ó sláán an ionadaíocht phobal a bhí chomh tábhachtach sin sa ré atá a bhí agan sús go dtí seo. Scór ball ar fada atá ar bhórd údarás na gaeltachta fi láthir 7-1 ach siúd tofa agus trúr an caithearlach an na measc anam níthe ag an aire. Cur seo a gcumpráid le bord fintricht éireann mar hampla nach bhfuil ach 1x10 agus tar fad cepaí ag an aire fintar trádal agus nuailiachta. Déir cólta tofa de chuid ús na gaeltachta seo sa bh cúig le nuacht an nacht gur céim mhórchan cúil a bheitán do phobal na gaeltachta mar amach anadíocht pobal acab ar bhórd an údarás. Déir se gur chuige seo chun glór a thuairt an phobal a buniú an túdarás an chéad láiríomh. Buna amach numara Nuacht TG4.